ntara ya Burunga urumuri rw'amahoro ruvuye muri komine Rutana rwaciye rushikirizwa komine ya Makamba kuri uwa gatandatu igenekerezo rya 4 Gitugutu uyu mwaka wa 2025 aho rwakiriwe n'indongozi zitandukanye harimwo n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka Clotilde Kamimbare asanzwe ari imvukira y'intara ya Burunga hamwe na bamwe mu bashinga amateka batowe muri iyo ntara. Rw'amahoro rwaciye ku mabarabara abenegihugu isinzi baba barurindiranye igishika muri iyo komine ya Makamba. Indongozi zarashikirijwe urumuri nk'uko vyama, intwara rumuri zikaba zaciye zifadikanya n'abenegihugu mu bikorwa vyo gucanga isima n'urucekeri rw'amabuye vyo gushira ariko hategurwa ikibanza c'iratiro kiri ku mutumba Muyogo kizoba kirimwo n'ivyibutso bitandukanye. Muri iyo komine ya Makamba indongozi zarashikirijwe urumuri nk'uko vyama. Akira urumuri rw'amahoro. Akira urumuri rw'amahoro. Akira urumuri rw'amahoro. Intwara rumuri zikaba zaciye zifadikanya n'abenegihugu mu bikorwa vyo gucanga isima n'urucekeri rw'amabuye vyo gushira ariko hategurwa ikibanza c'iratiro kiri ku mutumba Muyogo kizoba kirimwo n'ivyibutso bitandukanye. Epipode Baranyikwa umukuru w'intwara rumuri yashikirije ubutumwa bw'umukuru w'igihugu bujanye no mu rumuri rw'amahoro asaba indongozi ko zobera itara abandi. Intara twabahaye urumuri rero twabamurikiye biciye ku butumwa n'icyubahiro yaturungikanye, twamurikiye indongozi ariko twifuje yuko zitagenda mu bisata canke mu mihingo zirongoye ngo nazo zize kwandanya zimurika, ahubwo zibe itara aho umwenegihugu asoma ico abwirizwa gukora kugira ngo dushike ku mbona kazoza, aho abona ikirori cyiza kimuganisha kw'iterambere, kuko ubu iterambere muri iyi myaka si mu Burundi gusa, ni mu bihugu byose iterambere riranyaruka, ni ugusiganwa. Mugabo ntiwogenda gusiganwa utabona neza ahuja. Indongozi rero mwiyubare. Clotilde Kamimbare icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi yamagariye abenegihugu gukura amaboko mu mpuzu bagwanye amarigara. Bari hano rero urumuri rw'amahoro rubafashe kumurikira kurongora abenegihugu babashize muri ivyo bibanza, kandi nk'uko twabibamenye ivyo byose bazobikora bisunze amategeko agenga imirimo itandukanye barimo. Banyakubahwa mwese muri hano, twabonye ko n'ikirere ari cyiza, imvura yaratasuye, nibaje rero ku kivi indongozi zije imbere y'abenegihugu nk'uko babibwiwe ihera mu rugo bose babihaye imbona kazoza bategerezwa gushikako kugira ngo dushike kuri ca gihugu giteye imbere. Igihugu giteye imbere ntituzogishikako tureze amaboko turabanebwe twirirwa twicaye ku marigara. Tukaba tuhamagariye mwese benegihugu bo mu ntara nziza yacu ya Burunga gukura amaboko mu mpuzu, kurwanya amarigara, kwirinda ico kintu cose coza gihungabanya umutekano, kuko umutekano ni karahara mu ruganda ntibacura. Tukaba natwe
nk'abatowe twiyemeje gushigikira no kumurikira abenegihugu mu iterambere. Twese hamwe birashoboka, ico gihugu giteye imbere ntituzogishikako tureze amaboko. Urumuri rw'amahoro rwaciye rubandaniriza muri komine ya Nyanza kumurikira ibikorwa vy'iterambere ku ishure shingiro rya Bogogwa. Naho nyene abenegihugu bari kumwe n'indongozi bakaba barahawe impanuro zitandukanye hisunzwe n'icivugo c'urumuri rw'amahoro w'uyu mwaka wa 2025 rwo ku ncuro ya 19. Clotilde Kampimbare, icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi, yasavye indongozi kwigenza neza nk'indongozi, bahanurane n'urugo rwose rugire imbona kazoza yago. Asaba kandi indongozi guhamagarira abavyeyi gushira abana babo mu mashure kuko igihugu ngo kidatera imbere kidafise incabwenge. Radio Television RTBB Nijwi Giza Burundi Giza.